Kāti ko Aotearoa kei te tihi o te ao kanikani hip hop. Koia nei te whakatairanga i nā kapa kanikani hip hop i haere atu ki te whakataetae i te ao ki Amerika. E toru nā koura, kotahi te hiriwa. I whakahokihia mai, anei te pūrongo a Rāpaera Tāwhai. He reo karanga ki nā panekiretanga o te ao kanikani hip hop. Ki tāku nei whakaaro, i te wā i toa mātou, ka, oh, sorry I'm lost for words. Ka tika ka ngaro nā kupu i te rironga i nā mētara koura e rua i te whakataetae kanikani hip hop o te ao. Ko ia tērā i roto i te kapa sorority i toa i te wāhana taiohi. I roto anō hoki i te kapa Royal Family i toa i te wāhana matua, arā he whakakotahina o nā kapa kanikani o Aotearoa. Hei tā nā whānau kua tae mai ki te pōhiri ki a rātou tamariki, He utu kē wēnei mētara mō nā whakapauna werawera i nā marama kua hori. Tino roa ngā parakitihi i ngā ia pō, ia pō, you know, ia wiki, ia wiki, yeah, he nui rawa atu. Ko nā rerekētanga o ā rātou kanikani ki nā kapa o te ao, ko nā nekehana Polyswag. Koinei ko nā ahurea Māori, ko nā ahurea hoki o Te Moananui-a-Kiwa kua whakaurua ki roto ki nā momo nekehana o te wā. Ka hoki atu te kanikani ki o mātou matua tīpuna me kī, and ko tēnā te like, te mea e whakapiri i a mātou e kanikani ana. Kia kite ko nā kapa o Aotearoa ki te tihi o te maunga. Oh it's real cool, it's like overwhelming and it just all came out in tears and happiness and laughter. Everyone was like feeling the same vibe and we all felt it and it was just Ko ētahi kapa anō i eke nō Aotearoa ko Bubblegum i te wāhana teina me te kapa Request i tuarua i te wāhana pakeke. Ka whai te karere.